cuddio. Rydym yn llyglu'r cefn fwrdd gyda thia 12.7 miliwn dunnell o blastig y flwyddyn. Yn ein dant, ceisiwm cyfleu bod harddwch byd natur y môr yn cael ei guddio gyda sbwriel. Ar ddechrau ddant, gwelem donau'r môr yn ddistaw ac yn llifo'n rhydd. Yna, daw storm o sbwriel sydd yn rwystro ac yn gorchuddio symunedau naturiol y dŵr ar anifeiliaid. Trwy gydol y ddawns, gwelwn fod y sbwriel yn llygru'r dŵr ac yn cuddio prydferthwch naturiol yr arfordir. Can ddarlun o'n môr yn brwydro i gadw rhyddid o'r llygredd. Pwysleisio'r ddawns fod dŵr ac anifeiliaid y môr yn cael ei rwystro ac nofio'n rhydd.